Tere taas kõikidele vaatajatele, Kristjan ja mina taas kord siin ja nagu näha võite, siis me oleme uues korteris lõpuks. Ja. Praegu oleme suures toas ja me pole üksi, ilmselgelt. Yeah. Sest ma elasin üksinda jätkuvalt veel. See on köök, nagu näha võite, siis köögimööbel on olemas. Isegi külm kapp jäeti meile. Yeah. Ja lamp. Ja mingi, jah, kapid ja asjad ja köök on tegelikult päris suur võrreldes sellega, mis mul vilja tänavas on. Siin on koridor, siin on välisjuks. Kui keegi tahab teada, mis majas on, siis vilja jaama 18A aknast näeb selline pilt, mis näedab seda, et taevast on päris hästi näha. Ja saab timelapse teha ja asju. Majas saab parkida ja jah. Ja igasugused muid asju on koridoor, peegel ja kapp ja veel üks kapp ja siis on üks väike tuba, mis on praegu päris tühi. Ilmselt siia peab midagi muretsema ka ja aknast paistab Kuperjaanu vialave pataljon. Kupil ikka mega lähedal, lisaks on muidugi siin ka raute. Ja maja siin on selline ja meie auto parkib seal taga. Ja siin on siis selline vaatepilt. Siia tuleb muidugi muretseda ruloo, sellepärast, et siin ei akna ja ei ole mitte midagi praegu. Siin tuleb natuke koristada. Siin on siis vannituba, WC koos. Isegi aken on olemas. Ja lambid on süvistatud. Mis tähendab, et ruunik pirne läheb siia majja. Pesumasin on siin ka tasuta. No mitte päris tasuta, tegelikult natuke maksin peale. Ja nüüd jõuame elutuppa, võibis elutuppa magamistuppa, kus meil on kapp ja voodi ja üks mega suur kapp võrreldes sellega, mis mul viljatänaval on. Viljatänav kapp on reaalselt pool sellest ainult, aga ta ei ole ka nii kõrge. Nii et jah, ja ruloo on seal kenaks tees ja siia tuleb mingi laul veel vaadata, teleka jaoks või midagi. Nii et jah. Ja siin on siis elutuba, mis on täpselt nii tühi nagu ta on. Ainult kaks tooli ja läpakas ja ongi kogu lugu sisuliselt. Nii et, jah. Nii et, korralik suur korter isenesest vist. Muretsisime kohe uue lambi. Purandalambi. Kümpamaks siis ja lisaks saime ka lille. Vana omanik jätis. Ja siis keldrisse ei hakka täna minema. Keldr tahab natukene remonti. Ja siin seina peal on mõned jäljed, nagu näiteks seal, mis tahaks nagu parandamist. Aga jah, nipet näpid siin ühtes teha ikka veel. Aga jah, meie läheme nüüd sööma. Ja siis läheme minna peale shoppama, sellepärast, et asju on päris palju vaja osta. Nii et jah, tuld Maria! Nii et täna vaatamast, likeiga, kommenteerige, subscribeige ja kohtumiseni juba mitte homme, kunagi lähipäeval.